anta yo anta tido, anta belaki, anta marando. Bato, kayo kan? Tuan. Dek mama pada pamanuang, bagurawa bakawan-kawan. Biarlah kami dak balagu, bagurawa tapi labua. Iko nyopasan tukang saluang, utang nyambo menyampaian, bukan nyambo banyak kanda. Mencalik sai kue boluma, tawayang ruok kapital dua. Itu pelama-lama makan. Macam tubuh masuk ya. Janai. Kok dondak ya bang?
satu. Halo. Tolong teknisi diperkedang bunyinya. Dia kawan tadi je. Tadi lanjut dulu intronya. Iko kurang godang. Bunyi ndak iko lah. Picik telingo stek nyelari rumah. Atau lalu panggil keran dia rumah.